CCN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Chapa na riat zan thawngchimnak kan rak ngei lai. Hakha Thantlang kar Tita pawng kahdohnak ah sac ralhrang a thi le hliamtuar an tamnak kong. Thonginn chungin lengah an kalpimi All Burma Federal of Student Unions ABFSU Vice President nunnak a liamnak kong. Yinmapin peng ah sac ralhrang nih meithal kah ruangah kum nga ngakchia telh in minung pathum nunnak a liamnak kong. Pohmah ngaiah nga in tlaih a tongmi Myanmar minthang minung panga thonginn an chuahnak kong. Chin ramkulh Hakha Thantlang kar Tica pawng sac ralhrang le Chinland ralkap cangṭi phu kar kaphnih kahdohnak ah sac ralhrang lei a thi le hliamtuar an tam tiah kan theih. Nizan Chapa ni sarih zanlei suimilam pali hrawngah Hakha in Tica lei panh in a kalmi sac ralhrang le Chinland ralkap cangṭi phu kar kahdohnak suimilam pahnih chung leng a chuak i sac ralhrang lei a thimi an tam pinah hliamtuar in Hakha sazungpi a phanmi zong an tam tiah thawng kan theih. Sac ralhrang hna cu nikhat chungah voihnih tiang tita nam ding in an rak kai nain Chinland ralkap bu fonh hna nih fawi tein kan kham khawh hna caah hnu ah an kir ṭhan. Kanmah Chinland ralkap chungin hliamtuar kan um nain fakpi in an i khawng lo. An nunnak ca tiang ṭihnung a si lo tiah ralhmai a suangmi Chinland ralkap pakhat nih a chim. Nihin Chapa niriat zongah sac lei nih Hakha thlacamnak tlang in hriamngan voi tampi tita lei ah an kah i raltuknak vanlawng zong nih a hel hna nain bawmtu cu a thla hna lo tiah kan theih. Pakhu ramṭhen Daih-U peng Ṭaihsukaw thonginn chungin sac ralhrang nih lengah an chuahpi i pehtlaih kho a si lomi Pakhu District in ABFSU Vice President Ku Khan Lin Nai cu a nunnak a liam cang tiah ABFSU nih nihin Chapa nariat ah cathanh an chuah. Biangoi thlep 28 ni ah Ṭaihsukaw thonginn chungin Ku Khan Lin Nai cu sac ralhrang nih an chuahpi hnu ah pehtlaih kho a rak si ti lo. Nizan Chapa ni sarih ah sac lei nih Ku Khan Lin Nai cu a thi cang tiah a chungkhar sinah thawng an thanh hna. ABFSU Vice President Ku Khan Lin Nai hi kum 20 te lawng a si rihmi mino te a si i 2021 Dipa na 12 ah sac ralhrang nih an rak tlaih. Pohmah nga se ngiah le pohmah nga saṭih kah nge in taza an cuai hnu ah thong kum 15 tlak ding in bia an rak khiahpiak. Yinmapin peng ABFSU in Siyungyi Hmu Ku Nai Chun zong 2023 No Hawng 24 ah Mungyaw thonginn chungin sac ralhrang nih lengah an chuahpi i nihin ni tiang a konglam theih kho a si lo tiah ABFSU nih a langhter. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng ah nizan Chiapa ni sarih chun suimilam pahnih hrawngah sac ralhrang rallam nih meithal duh paoh an kah ruangah kum nga ngakchia telh in minung pathum an nunnak a liam tiah Brave Eagles Revolution Force BERF sin in kan theih. Nunnak a liammi hna hi Yuata khua in kum nga ngakchia le Pianhleh khua in kum 20 mino pakhat le Yazaco khua in Ku Htun Ting kum 36 hna an si. Yuata khua, Pianhleh khua le Yazaco khua hna hi sac ralhrang nih rallam an sialnak lampi cungah a ummi an si i sac ralhrang nih an hmuh hna bak ah an kah hna i a hmun ah an dihlak in an nunnak a liam hi a si tiah BERF hruaitu Pu Shan nih a chim. Hi sac ralhrang rallam hi Salinci peng in Zinmapin peng ah an rak lut i tualchung mi pathum an thah hna hnu ah Zinmapin ah Ṭhahkah sianginn ah umhmun an khuar. Aa sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang hna cu zahan suimilam pakua hrawng ah Brave Eagles Revolution Force le ṭangṭi phu hna nih chohse mahmah bomb panga in kan va kahdoh hna. A thi le hliamtuar an um le um lo kan thei lo tiah BERF in hruaitu pakhat nih a chim. A luancia Vaupi thla ah pohmah ngai ah nga in tazacuai a tongmi Myanmar minthang minung panga hna cu thonginn kan chuah cang hna tiah sac lei nih nizan Chapa ni sarih ni ah cathanh an chuah. Vaupi thla ah Pazici khua cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah an Facebook cahmai ah ngaihchiatnak a langhtertu hna hlasak thiam Mela Tansin, lemcang thiam Me Paci, Myattutu le Shwe Tingtan, Tadinsa saya U Caw Min Swe hna cu sac ralhrang nih an rak tlaih i nizan ah thonginn an chuah cang hna tiah theih a si. Lemcang thiam Me Paci a ṭapa nih Chapa thla hi ka naunu caah vanṭhatnak a phortu thla a si bantukin kei ka caah lawmhnak thla a si tiah hmanthlak cheukhat hi a Facebook cahmai ah a langhter bantukin Mela Tansin zong nih a luanpi le timi ca he a Facebook profile ah hmanthlak a tarmi cu hmuh a si. CCN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.